hoće da slikam s ovom, dajte pa čekaj da se Ne, malo paražno. Umjesto nas nemušti prinesi molite svojim zlatnim ustima i molitvenim srcem milostivom Gospodu i Tvorcom za Tvoje grešne Srbe. Molitvenice predivni znak i molitvom za spas i izbavljenje naroda srpskog, duhovno rastavljenog i posrnulog, da se duhovno obnovi, podigni i uspravi. Znamo sveti ugodniče Boži da su svetoj nebeskoj Srbiji, srce Tvoje grči od bola sudbinom i udesom naroda Tvoga i oči Tvoje ne prestaju se vlažiti suzama. Do mnogi Srbi ostaviše život i istinitog Boga i odoše tražiti sebi hrane. Na njivama gladi, teko sveti moli jedinoga čovekoljubca da sačuva narod naš od greha, nesloge, raskova, bratomržnje, bratoubistva, pakosti, zavisti, psovke i kule od demonskih sekti, vraćanja i gatanja, droge, pijanstva i molitvenih da se Srbi obože, slože i umnože, da se obože svojom svetom pravoslavnom verom, pravilovskom kroz svoje svete knjige pouke, koje si nam kao vesel blago ostavio, da se slože u sabornom jedinstvu svoje srpskoj crkvi, pravoslavnoj svakom dobro vrlini i ljubavi, međusobnoj ljubavi prema svima, narodima u ovom Božjem svetom, da se ulože u zemaljskoj otadžbini svojoj svetoj Srbiji, da srpske majke rađaju i brojem i svojem Jugovićem i Obilićem sinove i kćeri, verne Bogu i rodu, sveti vladiku ukrase i ponosu duše i zemlje srpske, zakrili, zaštiti, ogradi i sačuvaj verni narod srpski, zastupništvom i molitvom pred krestom oca našeg nebeskog, kome neka je slava za jedinorodnim Sinom njegovim i presvetim i životvornim Duhom svetim, kroz sve vekove i svu večnost. So